Esta recomendación. Esta recomendación para Ko recomendación templo-pe g̃uarã tuichaiterei jehovasa ha che rekovépe g̃uarã. Jahavévo templo-pe hetave mba'e jaikuaa, Ñandejára ohechakáta ñande hetave añetetegua. Che ména ha che rojesella cinco áño pe templo de Hong Kong-pe. Ore roaprende ha'e peteĩ escudo ore vida-pe. Mujeres jóvenes-icha romoĩ peteĩ meta roasisti hag̃ua templo-pe peteĩ jave por semana ko arýpe. Jepokuaa rohove templo-pe oñepyrũ la una pyharevete sabadokue. Rog̃uahẽ Buenos Aires-pe las seis pyharevete, romba'apo pe ára las seis de la tarde peve. Pe py'aguapy rotransmiti opa rupietépe ore rembiapópe. Che vida diaria-pe ha'ete ku aiméva siempre atareada, aju vove templo-pe añandu py'aguapy ha tranquilidad. Chéve g̃uarã tuichaiterei mba'e pe templo. Aha ñepyrũ guive upépe añandu Espíritu Santo-pe. Aharamoite og̃uahẽ templo-pe, che ajeprepara ha aguaty plata aha hag̃uáicha templo-pe ha ajeprepara aĩ hag̃ua lista espiritualmente. Che aikérõ guare templo-pe aikuaa kóva Ñandejára rogaha. Atestifika templo ha'eha vy'apavẽ rape aikuaa. Templo iporãiterei, naimo'ãi la oĩ hague ko yvy ape ári, aimo'ã oĩ hague yvágape. Ñaime aja pépe añandu mombyrýpe che problemakuéra ha ag̃ui pe ñande che Padre Celestial. Roikérõ g̃uarã sellamiento kotýpe, rohecha ore rukuérape ha roñesũ. Upéva ha'e iporãvéva temiandu oguerekova'ekue che rekovépe, rojesella eternidad pavépe. Arekóngua'e diez áño che sy omano cáncer-gui. Idificileterei che upévonguare, péro añepyrũvonguare umi misionero chembo'éva umi familia ojesellarãha templo-pe, añetete ahaseterei la templo-pe. Ahávo templo-pe primera vez increíble chéve g̃uarã, añandu pe Espíritu mbarete, agueraha la che sy réra ha añandu opuka che ha he'i osẽ aguyje ejapo haguére péa. Pe templo opytyvõ ounírõ pe familia-kuéra ha ñaimérõ oñondive ikatu jakakuaa pya'eve, ikatu hag̃ua jajopytyvõ uno al otro espiritualmente. Ahávo templo-pe añekonsola tiempo jehasa'asy ha py'atarovápe, aheka añangareko hag̃uarã che membykuérape. Aikuaa ñande Ru Yvagapegua oguerekoha peteĩ plan chéve g̃uarã ha ha'e chembohováitaha. No, no importa, no importái la problema ni mba'asy la jahárõ la templo-pe ñañandúta consuelo, ñañerrenováta ha javy'áta, ñañandúta las bendiciones ndaikatúiva jaexpresa ko'ag̃aite. Seis hijos que fallecieron. Areko kuri seis hijo omano'akue el 12 de enero. Chemandu'a pe oiko guare pe terremoto. Ajohéi kuri ao ha umi mitã ohuga okápe. Pe óga oĩva ore ykére ho'a ha ho'a ho'a mitã ári. Aju guare templo-pe por primera vez añandu pe Espíritu con poder ha aikuaa en verdad aimeha Ñandejára rógape. Añeñandu porã. Aun pe che membykuéra oho rire añeñandu porã. Aikuaa aperseverave-arã. Pero peteĩ día-pe aime jeýta che familia eterna-ndi. Aikuaa, acree upévape. Después de entrar al templo, las Jaike rire templo-pe, jehovasa oimeméta ára ha ára ñande rekovépe, upévare araka'eve anive jaheja jaguata templo rapére.